Nie no dobra. Powiem ci jak bracik bracikowi. Mam do was pytanie. Nie zdawało wam się i że z roku na rok godka się traci? Że jakby szło zrobić statystyka, to gadalibymy, że co 2 dni umiera jakieś śląskie słowo. A co to jest halba? Że richtig śląskie słowa jak Bergmon, Waszpek, Abfall, hajcować stracą się i nic ze śląskiej godki nie ostanie. Żaden nie pomoże. Słuchamy ludzi w autobusie, a oni do mobilnioka gadają, że wczoraj mieli dniówka na kopalni zamiast szychta na grubie i wspominamy jak to kiedyś ludzie poradzili do porządku godać. Jakby my ino mogli wrócić do tych starych czasów, jak kiedyś się godało. Do richtig śląskiej godki za 52 albo 21. Piękne lata to były, pra? I wiecie czemu? Bo godki nie psuła polską edukacją ani telewizją. I no wiecie co? Ja tak nie myślę. Godka się nie traci z kuli tego i że następne pokolenie używa takiego słowa, a nie inkszego. Dostałem dzisiaj bana na wykopie. Ja także dostał bana. Od samego początku, jak ludzie nauczyli się godać, bez te tysiące lat, każde nowe pokolenie używało trochę inkszych słów niż to, co było przed nim. Po śląsku też tak było, bo przeca inaczej nie mielibyśmy takich słów jak fater, genau, richtig, sicher albo durch. Kiedyś śląskie pokolenia musiały powiedzieć, że te słowa są fajne i będziemy ich używać. Wiecie, ja myślę, że nie ma czegoś takiego jak richtig śląskie słowa. Ja bych powiedział, że to, co się nie ciepie do uszów, to jest najważniejsze. Co z tego, że jest 200 słów, co się straci, jak każdego z nich używamy raz na miesiąc albo żodzi. Godka się rozpływa inaczej. Jak godamy komunia zamiast komunio albo komunio, to nie tracimy jednego słowa. Tracimy tysiące słów, co my importowali kiedyś z łaciny, bo ze złą formą nie ograniczymy się ino do tego komunia, ale zaraz godamy też akcja, konstytucja, unia, geografia, policja i tak dalej. Bo mam taką energię. To są wszystko polskie formy. Po śląsku jest przeca akcyjo, konstytucyjo, unio, geografio, policyjo. Takich słów są całkie kopy. Okrom nich są czasowniki, co się kończą na ować, pokazować, dogadować, łopisować, wysznupować, odczytować. Ale w to na nie dowo pozór. Ludzie go dają pokazywać, dogadywać, łopisywać, wysznupywać, odczytywać. Co ma pokazywać? W to dzisiaj pamięto, że po śląsku jest szczoda, a nie środa. A z połem ze środa ludzie go dają środek, średni, wejrzeć, źródło, źrebie i tak dalej. Innego rodzaju, od środka. Zaś dziesiątki zepsutych słów, co wcisły się na te richtig śląskie, bo przeca te siry i ziry to jest polski sposób godania. Po naszemu się go do szczoda, poszczedni, wejrzeć, żdżudło, żdżybia. No nie wiesz, ale na ciebie patrz, jak żyjesz? Same te 3 przykłady grup, co rzekł wam dał, to są tysiące słów, co się tracą, bo się polszczą. Te tysiące zepsutych słów to jest lekko 40% naszej godki, jak nie więcej. A my się zastanowimy nad pojedynczymi słowami, co były używane 100 lat temu i tych słów je 50. Bracio, kamracio, muzykancio, franciszkanio, bergmanio. Jak ludzie by dzisiaj powiedzieli? Powiedzieliby kamraty, muzykanty, franciszkany, a to przeca jest polsko-alternatywna forma. To, że się też godą muzykanci albo kamraci w tym języku, ale muzykanty i kamraty są tak samo po polsku. Nie idzie za to powiedzieć ani muzykancio, ani kamracio. Może rację. We mianie Tarnowskie Góry nie rozchodzi się o Tarnów i o Tarnowice, dzisiaj dzielnica tego miasta. We Bogucicach jest park Bogucki. Norbert Bończyk pisał o Starym Kościele Miechowskim. Stanisław Ligoń pisał o Katowskiej Hołdzie. Tak się te przymiotniki tworzy. Tarnowice, Tarnowski, Bogucice, Bogucki, Miechowice, Miechowski, Katowice, Katowski. Wszystkie te formy, katowicki, tarnowicki, bogucicki, miechowicki, one są polskie, a nie nasze. Ja bych mógł tak jeszcze mianować i mianować następne grupy słów, co się rozpłynęły we polskiej godce. Bez to jak słuchacie takich osób, co godają wam, że teraz już się tak nie godo jak kiedyś, bo żaden już nie wie, co to jest waszpek albo zber, to spytajcie się ich. Wiele razy bez ostatnie 10 lat widzieli na oczy taki waszpek albo zber, a wiele razy we śląskim zdaniu użyli słowa geografia, unia albo konstytucja zamiast geografio, unio albo konstytucyjo. Daje największą energię. Niekierem się zdało i że te 100 albo 200 słów to jest całko gotka i jak one się stracą, to będzie koniec. A my sam mamy całkie systemy słów, co się rozpływają i żaden na nie ani nie wejrzy. Przepraszam. I jak się lepiej nad tym zastanowić, to w tym całkiem naszym micie, co opowiadał o tym i że gotka się traci z kuli inkszych, brakuje jeszcze jednego. Wejrzenia na siebie.
Možno to nie inksi sprawili i że Gotka wygląda coraz gorzej. Možno to my. Možno musimy dojść do tego i że Gotka to nie słowa. Jak się po polsku powie gospodarka zamiast ekonomia, to nie znaczy, że się godo lepiej po polsku. Lepiej po polsku się godo, jak się powie włączać zamiast włączać. To prawda, że Gotka się traci, ale można to nie skuli inkszych ino nos. Prosto jest tak ściepnąć na inkszych wina za to i że coś nam się nie podoba. Ale bez to i że to my durch patrzymy na jakieś pojedyncze słowa, zamiast dawać pozór na całki system, nasza mowa się traci jeszcze warci. Niech się tracą słowa, to jest przeca normalne, że jedne słowa odchodzą, a insze przychodzą. Ino, że jak będziemy tracić system Gotki, to te słowa, co przyjdą kiedyś za 20 albo za 50 lat, to my ich już nie zaimportujemy po śląsku, ino po polsku. A po drudze stracimy jeszcze następne części systemu. Przestaniemy godać miał, a zaczniemy miał. I będą naszym dzieciom albo naszym wnukom wychodzić zdania w wezorcie Jorzym miał dzisiaj geografię. I chyba w ten czas będzie nas naprawdę gańba. W każdym razie, mam nadzieję, że podobało wam się to jęczenie o tym, czemu Gotka się traci. To jest następny odcinek Chwile z Gotką, trochę inszy od tych, co do teraz się sam pokazywały. Jak was takie rzeczy interesują, to zasubskrybujcie i obejrzyjcie insze wideo, co sam mamy. Dzięki za wasz czas. Chowcie się.